Ministre jo, saalihin hara kono ko moƴƴo. Rerɗingol lanɗo on yo noomu ministre moƴƴo. Yo halfin responsabilité on neɗɗo moƴƴo. Wa tahdhirihim, e rentingol ɓe. Ɗun ko lanɗo on maa kala jogiiɗo responsabilité wonɗo e ɗaɓɓude jagganoowo ɗun, wallitotooɗo ɗun, rentingol ɓe min quranaa'i suu'i, bakondirteeɓe bonɓe, teekideteeɓe bonɓe, wallondirteeɓe bonɓe. Wal qabuuli minhum, e jaɓangol ɓen konnguɗi maɓɓe ko ɓe conseillata on tigi. Ngal ɗoo dambugal, ko ngal yewtata ɗoo fii kala hadiisaaji ɗin ɗi ɗuuɗaa. Ko wonde lanɗo on ko haani ɓannude takko makko ko yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Ko haani wallondirde e mun ko yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Ko haani noomude ministre ɓe maa directeur généraux ɓe ko yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Ha, hadari wa hadari. Ha, yo rento dey noomugol yimɓe bonɓe, maa ɓannugol takko muuɗum yimɓe bonɓe, jaɓana ɓe kadi konnguɗi ko ɓe wowlanta on tigi kon, ɓe untay on tigi. Dalil ɗun ɗoo, konngol Allah subhanahu wa ta'ala, himo sifoo si wonoyi darngal, yimɓe ɓen daroyke ka darngal. No wa'anoo gaa non, ko heewi kon naa non wa'oytee ton. Weldunooɓe gaa, ɓe wonay ayruɓe ton. No gasa weldunooɓe gaa kadi no weldoya ton. Si tawii ko ɓe weldunoo ko e hoore goonga, ɓe wallondiri e hoore goonga, e hoore dewal Allah, ɓe wona kadi weldiɓɓe ton, ɓe wona kadi e nokku nguutu. Wal aksu bil aks. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Al akhillau," weldunooɓe, al akhillau, jam'u khalil, e weldunooɓe, njaatigiiɓe, immodee jooɗodeeɓe, yawma idhin, nden ñande, ñande darngal, ba'duhum, yoga e maɓɓe, li ba'din, wonande yoga, aduwwun, ko gaño. Hara no añindiri. Illa al muttaqiina, sinaa hulayɓe Allah ɓen, tawa ko ɓe weldunoo ko e hoore kulol Allah ka aduna gaa. Ɓen ɗon, ɓe wonoytaa ayruɓe. Kono weldunooɓe e hoore tooñe ka aduna gaa, wallondiri e hoore tooñe, e hoore lorrugol, e hoore jaggutugol, e hoore janfagol, e hoore bonki, nden ñande ɓe wonay añindirɓe. Mo bee yi'ay tun ɗuuroo, ko an defunoo-mi ɗun, ko an mi tewtinoo, ko an fewjannoo-mi ɗun, ko an wannoo-mi ɗun huɗaaɗo, an warunoo-mi nii, haray ko añindirɓe. So wonaa hara ko ko mahii e hoore kulol Allah. Aaya on ko ka Zukhruf, aaya 67. Amma ka maakuuji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, oo ɗoo hadiis arano ɗoo, kanko watti 677. Mbii deftere nden fuɗɗaa janngeede. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallama, o maaki ɗoo o, Abu Sa'id al-Khudri e Abu Hurayra, kamɓe ɗiɗo non, ɓe filli wonde anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal, wonde Nulaaɗo Allah on maaki, ma ba'atha Allahu min nabiyyin, Allah imminaali annabaajo wo annabaajo, o nulaali annabaajo wo annabaajo, wala stakhlafa min khalifatin, o lontinaali lontotooɗo, illa kanat lahu bitanatani, si wonaa o heɓay e sowndeteeɓe ɗiɗo. Bitana ko holleteeɓe gunndoo, ko diisondirteeɓe, conseillerɓe. Si wonaa Allah imminaali nulaaɗo wo nulaaɗo, annabaajo wo annabaajo, o lontinaali lontotooɗo wo lontotooɗo ka hoore leydi ɗoo, si wonaa haray on ɗon lontotooɗo, on ɗon annabaajo, himo mari conseillerɓe ɗiɗo. Bitanatun ta'muruhu bil ma'rufi. Conseillerɓe holleteeɓe gunndoo, diisondirteeɓe, tawa on ɗon diisondirteeɗo, on ɗon jamaa diisondirteeɓe ɓen ɗon ko yamirayɓe mo ko moƴƴi, wakkilayɓe mo kadi waɗugol ko moƴƴi, wa tahudduhu. Diisineteeɓe goo, suuɗeteeɓe hollee gunndooji goo, ɓen ɗon ko yamirta mo kanko lanɗo on, maa kanko lontiiɗo on, maa kanko annabaajo on, bish-sharri, ko bone ɓe yamirta mo. Wa tahudduhu alayhi. Ko heewi kon o waɗoya ko boni, say résultat yaltoy o, ɓe ñobba juuɗe ɓe inna, "A, menen ɗoo men anndaa. Ɗum ɗoo ko kanko, ko lanɗo on." O wi, "Wal ma'suumu, ko woni reenaaɗo, man asama Allahu, ko mo Alla reeni. Ko mo Alla dandi tun daɗata. Ko woni daɗuɗo, ko mo Alla dandi." Ko fii honno o hombiri ɗum ɗoo? Si tawii jooni hino yimɓe ɓen wonooɓe takko lanɗo on ɓen ko ɓee ɗoo ɗiɗo. O imma ko moƴƴo, yamirayɗo mo ko moƴƴi, wakkila mo yo waɗu ko moƴƴi kon. Ɓee ɗaa kadi no jokkitoo, no yamira ko boni, no wakkila mo yo waɗu ko boni kon. Anndi woni saalib e muujib. Ɓee ɗaa no yamira ɗum ɗaa, ɓee ɗaa no yamira ɗum ɗaa. Ɗoo, ko si Alla faabike mo tun, o nanana yamirɓe ko moƴƴi ɓen, o jaɓana ɓen ɗon. Ɓee to gerto, ɓee to kadi ɓe accitataa mo, ɓe tertaako mo nii tun. Ko waɗi ɓattiiɗo lanɗo wo, sago makko ko kanko komandotoo lanɗo on. Ko yo lanɗo on laamo leydi ndin, kanko o laamo lanɗo on. Woni laamagol lanɗo on ko tawata ko o wi'i lanɗo on wo, ko ɗum lanɗo on watta. So tawii no ɗum alaa e ɗum annaade, o etto kanka reweteeɗe ɗen fof, gunndoo e peeñal, fii yo won hara konngol makko ngol feƴƴata. Ko ɗum waɗi ɗoo, ko si Alla, mo Alla faabi wo e laamiiɗo wo laamiiɗo, ko si Alla faabike mo koy. Si wonaa ɗum haray himo e nokku ɓowruɗo. Yahay jooni wonde ngo senngo ɗo peesa. Ngo ɗo ñoƴƴa, kono yiltoyo kadi ɓee ɗaa kañum kadi ɓe gaɓɓindoo, ɓe wakkiloo, ɓe inna enen, ɓee ɗaa fooli en. Wonde ɓen ɗon kañum kadi naɓa, pooɗira ton. O wona ɗon wonde ko nii, wonde ko nii, wonde ko nii, wonde ko nii. Si Alla faabike mo, yamirooɓe ko moƴƴi ɓen, wakkila mo e hoore ko moƴƴi kon, ɓen ɗon ɓe foola, ɓe ɓura. Al Bukhari, ko filli hadis on ko Imamul Bukhari. Hadis ɗimmo on ka dambugal ɗoo, ko on watti 678. Wa an Aishata, ittaama e neene men Aisha radiyallahu ta'ala anha, yo Allah weltano mo, qaalat, o maaki kanko neene Aisha, qin, o waɗana mo minisirjo goonguɗo, minisirjo wowloowo goonga, minisirjo jokkuɗo intérêt nation on. In nasiya, si tawii lanɗo on yejjitii waɗugol ko moƴƴi, dhakkarahu, minisirjo on anndintinna mo. Wasiir ko tammbotooɗo, ko jagambal, ko tugalal, ko bras droit. Si lanɗo on yejjitii waɗugol ko moƴƴi, minisirjo on anndintina mo, "He, ɗaɓɓanay on ɗum ɗoo, min mi yettanto on ɓee ɗoo, min yahay mi, ɓee ɗoo wallitoto en." Ɗum ɗoo, haray Alla no muuyani oo ɗoo lanɗo ko moƴƴi. Si tawii ko yimɓe moƴƴuɓe woni takko makko, hay si mo eɓɓuno bonugol, o yaltinoyta. Wa idha arada bihi ghayra dhalika, si tawii non Alla no muuyani lanɗo on hara naa ko ko moƴƴi ɗoo ko, gasa ɓe yejjiti, he, tamo waɗa ɗum ɗon tey, tamo anndina ɓe ɗum koy. O anndi si ɓe annditii ɗum, ɓe nanngay waɗugol ɗum, aray ko problème non. Aray enen en ma, he, fankin bude. So yejjiti waɗugol ko moƴƴi, ministre anndintintaa mo dey. O wi'i, "Wa in dhakara lam yu'inhu." Si o annditii kadi ko moƴƴi, e neede en eɓɓuno huunde kaari, ɗen fodunoo ɗum ɗoo, ɗen wi'unoo ɗum ɗoo, gila law nun, ko ɗum wi'inoɗen, o wallitataako mo fes, o aamintinna mo. Maa on, a, moodi terte ndun, en wowli non kono terte, moƴƴaa, accee ɗon, yandi, ah, ɗum naa fuy firtugol ko wi'inoo ɗum naa e huunde. Wallataa mo few. Oo ɗoo, kala lanɗo wawɗo non, haray Alla muuyanaa mo. Rawahu Abu Dawuda bi isnadin jayyidin. Wa, bi ngal watti 83, o wi'i dambugal fii haɗugol jonnugol laamu ngun, maa ñaawoore nden, maa ko wonaa ɗun ɗon e fewjooreeji ɗin fow e laamuuji, maa kano Abdurrahman ibn Samura e Abu Dhar. Wonde ta on tigi weeɓi, ta ɗaɓɓu laamu dey. Si ko on tigi ɗaɓɓi, haray no hulɓini si o hendike, ta Allah accudu mo e hoore makko. So o fawaama, inchallah, Allah wallay mo. Ɗo ko ɗum e dambugal ngal ɗo kadi, ko ɗum woni e tentinde fahin. Sabu si on tigi mo ƴami laamu, taw en anndaa ko fii ko honɗum o woni e ɗaɓɓirde ngu laamu. Taw si ɗum no moƴƴani ene laameteeɓe ɓen. Ko ɗo lislaam on kañum e ko wiyetee kon démocratie, ko ɗo serti. Lislaam yiɗi hara ko yimɓe ɓen wi'ata, "Ha, an meɗen faalaa ya wonu, ya men halfinde ma ngu laamu." Min hee, ndaare goɗɗo goo. O, men ndaari haa men tawa ɗo ɓuri ma alaa. Ko an men faalaa. Ɗum kadi hara ko yimɓe annduɓe ko fewndi, na gawgaa'iyuun. Yimɓe ni nala ni, tawa anndaa e huunde. Tawa ko jannguɓe haa ɓenndi, anndi yimɓe ɓen, anndi leydi ndin, anndi ko honɗum leydi ndin hatonjini, ko honno leydi ndin seerirtee. Hara ko ɓen ɗon kadi jooɗii, ndaari, étudii, awa, in ha, moodi ko oo ɗoo, si oo ɗoo to hendike leydi ndin fewndo ɗoo, o régulay problèmeji leydi ndin. Kono filtoji mo, hara ɗoo min ko min, miɗo faala, wallee lan, hee, kala hino ɗoo, jogee ɗum ɗoo, wallituɗon mi, yo mi hendo tun. Si tawii ko sifa non, yo mi hendo tun. Yonti hendike kara haa sottirta. Lislaamu kañum ko nii wiiri. Kono ko Sadio ɗan o tuɗante. Ka démocratie ɗo kadi, wonɓe si a anndi jooni dariiɓe yalti ɓen fof sinda an. A ɓuri ɓen non kelɗude, ella alaa haray kadi. Haa e wonugol, e ardagol ka ressortissant iwruɓe senngo. Fof ko konti ko laamuuji. Ɓurday tun. Ɗon ɗo fof si tawi a tawi an si a daranaaki, si a hendaaki, ko ɓurɗo jaasude hendoto. Bonnoowo, mo gaynata, mo hoolaaka, mo feewa. Haray no sella ka daroɗaa, inna min ɗo, min kadi ɗo, miɗo ɗo. Tawa annuye ma on an ko fii moƴƴingol, na faale tun teddule. Awa ɓe seenike, awa pottite, awa ɓe hewti, awa président on, awa mawɓe ɓen hewti, awa tawa na ɗum on tigi faandi. Na ma'aribu ukhra. Si ko ɗum haray ella alaa hino dagi. Oɗo hadis, ngal dambugal ɗo ko hadis gooto o addani en, o addaali aaya, ɓay ɗo no nandi e ko woni ɓaawo ko. Ko oɗo hadis watti 679. An Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, ɓiɓɓe bappiraaɓe an, ma baaba mawɗo, ɓay kamɓe baaba mawɗo e bappa fof ko ammu ɓe wiyata. E riwaaya ɓurɗo juutude on, goɗɗo e maɓɓe ari, ɓe inni Abu Muusa, ka Nelaaɗo hiɗa jogii teddungal. Miɗo faalaa yaa ɗowtan, no woodi ko mi faalaa mo lanndaade. Abu Muusa lanndaaki mo kan kadi, ko honɗun lanndoytoɗaa? Abu Muusa wi'i, "An, o wi'i moodi wallan, ɓay hiɗa anndi an, fewndo faalɗaa a naatay ka Nelaaɗo." Woni seeɗa kadi, goɗɗo kadi fayin e ɓiɓɓe bappa makko ɓen, gorol makko ngol, on kadi wowlani mo ɗon, jooni lan faalaa yaade ka Nelaaɗo, lan jogii haaju e maɓɓe. Ɓay non haray an ko a ɓattinaaɗo Nelaaɗo, miɗo faalaa yaa wallan ɗowtaa mi. O wi'i, jooni o adda e ɓe ɗiɗo non nde wootere ɓe naatida. O ƴetto ɓe ɗiɗo non ɓe ari, o ari, o wi'i, mo faala naatde kan, lan maaki, bisimilla. Ɓe naati, ɓe jooɗi. Anndi kanko anndaa ko no addi ɓe. O wi'i, faqala ahaduhuma, goɗɗo e maɓɓe wi'i, ya Rasulallah, ko an yo Nelaaɗo Allah, ammirna, lammin men, noomu men, jonnu men poste, ala ba'di ma wallaka Allahu azza wa jal, e hoore yoga ko Allahu lammin ma. Ani waɗan men e nder ko Allah lammin ma kon, halfin men ton responsabilité. Waɗa men responsable ɓe e nokkuuji ton. Wa qala al akhar mithla dhalik. Oya kan kadi wi'i ɗum. Oya, Nelaaɗo, min kadi dow ko addi mi ko fii ɗum. Ko o holliti ɗoo ko, ko ɗum haray menen faalaa, e men faalaa heɓude ka men golla. Halfin men, noomu men, gollin men. Fa qaala, Nelaaɗo woni seeɗa o jaabiti, o wi'i, "Inna no menen, wallahi, mi woondirii Alla, la nuwalli haadha al-amala, men heftintaa ɗee golle ɗoo, maanaa men halfintaa ɗee golle ɗoo, men jonnataa ɗee golle ɗoo, ahadan hay gooto sa'alahu lanndiiɗo ɗe." Arɗo wi'i, "Noome lan e poste," menen men jonnataa mo poste on. Ko waɗi, men anndaa, yani, on tigi anndaa ko fii on, ko honɗum o no waawi ko hendagol on poste, profita. Itta mone. Règlement de compte ji. Kaari no wanno mi huunde kaari, si mi laamike ɗon, mi régilay mo. Haray haaju makko. Kono, tawi no faala haa feƴƴiti. No yoodano. Men jonnataa mo. Waɗi men anndaa ko honɗum watta. Ɓay ka lasili, laamagol ko kurkanagol yimɓe ɓen. Ko golle, no satti, no metti fii. Ko responsabilité. Ko ɗum waɗi mo yiɗaa no lahana ɗum wo, sa reenaaki, haray ko haaju makko o faalaa. Faalaaɓe gollugol ɓen tigi, haray hiɓe huli. Ko ɗum waɗi yaha seto ɓen, "Hey, mi démissionna jooni koy." Ndaare porto ɓen. Agrab misaali fewndo ɗo, haray haali ka muutoyi. Ɓay kamɓe ko kurkagol, ko yangagol, ko ɓe hulɓinirta jama maɓɓe ko, "Son accaali mi démissionnay koy. Si on wi, son awa. Si on waɗi huunde ka to, son acciraali ɗum ɗo ni, son wi on waɗata huunde ka to, mi démissionnay." Ɓe no, "Awa accen nani, awa accen ɗon, awa accen ɗon." Oɗo ko ɓay ko wonɗo e yanganaade yimɓe ɓen. Si tawi noon ko mooɓugol tun, acca yimɓe no ɓe saabina leydi ndi. Terta yimɓe no, yo ɓe waɗ no ɓe waɗi wo, kono kañum ko mooɓugol, ko mooɓugol. Oɗo ko kala ko waɗa, wi'ugol démissionnugol, ɗum wowlataake. Ɗum ɗon, on ɗon mo alaa ka dictionnaire maɓɓe few. Mi démissionni, o ɗum alaa ton few. Dictionnaire maɓɓe on ɓe fuɗɗoto ga haa ɓe hewtoya ga, ɗum alaa nder ton. Parce que ko wonaa kurkanagol jama, wonaa service, ko servugol hoore muɗum. Ɗum ɗo, ɗum fof ko yiltiti ko si tawi lanɗo on anndi oo ɗoo ko o woni e ɗaɓɓirde oo poste ɗoo, ko fii intérêt ji makko, kanko e jamaahun makko, o fodaama jonnude few. Ko foti hara ko wi'o, "Hee, ndaara, sa ɗaɓɓiino goɗɗo goo ɓurɗo lan, min haray ko ɗum ɓurani mi." Ko on non, so o jeejaama haa o jaɓi, haray no tanƴinaa, o waɗoyta ɗon ko tawata na ɗum ɗon nafata poste on, maa ɗum nafata nation on. Hadiis on muttafaqun alayhi, no fotta e sellugol makko. Ɗum ɗoo ko ɗum waɗi lamɓe feewuɓe nunɗuɓe ɓen, waɗirooɓe sifa nii ɓen ka aduna ɗoo, hay si naa ɓe julɓe, ka aduna ɗoo Alla wallay ɓe. Ko ɗum waɗi Ibnu Taymiya mo jogii maako, sikki ko Imam Ahmad no attinoo mo wowlugol ɗum. O wi'i lanɗo, lamɓe nunɗuɓe ɓen, lanɗo nunɗuɗo, feewuɗo, jonnitoowo jon haqqeeji ɗin haqqee mum, ɓee ɗoo Alla moƴƴinay alhaali maɓɓe on, laamateeri maɓɓe ndin moƴƴay hay si naa ɓe julɓe. Ammaa lanɗo tooñoowo bonɗo, oo ɗoo kadi leydi makko ndin sonjoto hay si ko ɓe julɓe. Ɗum ko qaayida non. Si laamu ngun woni feewungu, laamaaɓe ɓen woni nunɗuɓe, woni ɗoftiiɓe, ɓee ɗoo ka aduna ga, aduna maɓɓe on feeway, hay si naa ɓe julɓe. Laakhara non mo ɓe hettoya ko yanganii kon ton. Awa si tawii kadi lamɓe ɓen feewaa, laamaaɓe ɓen ɗoftaaki, ɓee ɗoo kadi ɓe sonjoto tun, hay si non ko ɓe julɓe. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu leydi men ndin leydi e tawata lamɓe ɓen ko feewuɓe, moƴƴuɓe, nunɗuɓe, tawa laamaaɓe ɓen kadi ko nanooɓe, ɗoftoo, bon citoyen. Allah moƴƴinana en leydi ndin, waɗa leydi ndin leydi ɓuttu, leydi teddungal, leydi yaajana newende e ɓuttu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Aray, si fangu laamu ɗo, association ɗo ka amen. Ɓe formi fii ɗaɓɓugol ndiyam maa courant walla hoɗo. E jooni non marɓe moyen ɓe hay gooto wakkilaaki waɗugol volontaire waɗa. Ɗum ɓulli ɗi non buy muɗum boni maa forage ɗi. Jooni maa fay heɓa forage njano waawa gollirde jamaa o. Ɓe hikkini woɓɓe goo yeeso fii ɗen golle. Inna yo ɓe lanndo jooni ko yo waɗe volontaire, kaa ko yo happe mo kala ko waawata yoɓugol. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen inni si waɗaama volontaire, marɓe moyen ɓe yittata. Ɗum yo happe. Jooni hikkanaaɓe yeeso ɓe ina yo happan yimɓe ɓe mo kala ko taƴini haɓay kon, ila ka fulawa haa ka on jooni e ressortissant on. Woɓɓe happi, ɓe happani fof ila ka fulawa haa ressortissant on fof. Hannde kadi ɓe noddu ɓe fof ɓe humpita ɓe kala ko happanaa kon. Kala ko humpita on tigi, haa ɓe faamondira. So jaɓaali faamondirde ko ɓe happani ko yoɓa ɗum ɗon. On fof jaɓi haaluuji wonɓe e leydi wooti. Ɓen ɗon inni kamɓe ko collectif ɓe watta. Ko ɓe yewtitanɓe ɗon, ko ɗum kala maɓɓe heɓata. Ko hikkanaaɓe yeeso ɓen inni ɓay haalda ko wonɓe pays ɓe haalata ko ɗum ɗo ɓe ɓeydana ɓe sorondirana ko maɓɓe ɗon. Ko gooto gooto, ko hunnanta o yo noddu hikkanaaɓe yeeso ɓe. Ina hunnanta ɓe décida haa ɓe faamondira e ko gasata. Ɓen ɓe inni ɓe wakkilaaki, kamɓe ɓe happani hoore maɓɓe ɗon, ɓe inni jaɓataa ko ɓe happi ɗon. Haray ko honno ɓe waɗata hakkille hakkunde maɓɓe ɗon, ina ɓe ɗoyni? Si tawi ko non, haray ko fof haldi fotti kon, mojobere tun maa jamaa hun tun maa hoɗolun gootun, maa wontirɓe senngo wooto, ɓe haanaa yaltugol e itaar ko fof haldi fotti kon. Ko woni individu on, neɗɗo gooto gooto on, ko tawata o maraa feere kon, o duwaaka faweede. Ko woni neɗɗo gooto, tawa yaama oo ɗoo, hii, oo ɗoo, ɗum ɗoo ko happaa ɗoo ko, oo ɗoo gaynataa. Onon fota e tintinneede. Kono ko fow haldi fotti kon, no fow woni e rewrude, non ɓeeɗa kadi ko non ɓe haani rewrude. Ɗon aray, ko ɓeeɗa waɗi faljere nden. Si tawi seeɗaaɓe mooɓoyke to ɓen ni, hee, menen ɗoo, menen sariya amen on ko ni, ko menen ɗoo haldata fotta ko ɗum ɗoo men heɓata. Ko jamaa on haldi fottoo ko menen ɗum ɗon fow wonaa haaju amen. Wonaa non haaniri. Naa on tigi yaltu e hakkunde musidal ngal. Neɗɗo non gooto gooto min ni non haray on tigi haanaaka faweede ko maraa feere. Wa billahi tawfiq. Musique. Eyi, ɓee ɗoo lanndii ko non ɲaawoore wonɓe e heɗaade gimi e gami ka suumayee ɗoo, musique. Ɲaawoore maɓɓe, ɓe jogii bakkaatu heɗagol ngol. Ɗuytay baraaji korka kan moƴƴi. Bonnataa korka kan, innee jooni nden ɲalaande ɗon nde o heɗi musique e muuɗum ko yo yoɓoy nde. Haray korka kan selli. Kono ani dewal no sella, tawa ngal alaa baraaji. Maanaa ko wona, a wi'ataake yaa fillito, telen ɗon farilla on yani. Kono no waawi jooni itta 1 million sooda piihun, marchandise. Yeeyitaa kun kadi 1 million. Wi'ataake a julaaki. Kono tono heɓaaki. Donc haray si tawii on tigi reenaaki ko o wowlata kon, e ko o heɗotoo kon, e ko o ndaarata kon, so reenaaki haray korka makko kan fayda ko hawri e muuɗum ko heewi e ɗon kan. Hara sallallahu alaihi wasallama o maaki hadis selluɗo, "Rubba sa'imin hadduhu min sawmihi al-ju'u wal atashu." Hara heɗagol musique ko huunde harmunde. La yughtarru bima qalahu Ibnu Hazm. Ko Ibnu Hazm e waaɓe Ibnu Hazm ko ɓe wowli ɗum kon fii musique, ɗum no ndaarataake few. Musique hino harmi. Hay si dagini ɗum hombo de. Kono musique on kan hino harmi. Karamokooɓe no walli fii defte moolanaaɗe fii muuɗum, dalilji no ari ka Alqur'aana e ka Sunna sallallahu alayhi wa sallam. So on tigi accaali ko harmi kon e nder ɲallal ngal, haray mo jogii bakkaatu, baraaji ɗin haray ko seeɗa si tawi heɓoyto. Wa billahi tawfiq.